Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag iedereen. Tapu a dei disi, a sonde bakadina disi. Als ik goed mag weten, vandaag is 22 oktober 2023. Mensen, mi e bari unu dyaso wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. En mi go teri a sani even. Ya, nanga ala lespeki nanga sakafasi, mi wani bari unu wan bigi odi. Bruya even. Ini a nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala, nanga ala lespeki nanga sakafasi, te na den wan sa go a sabana fu mama sei, fu papa sei. Mi e bari odi gi unu nanga lespeki fasi du teki a ten disi, a dei disi, a neti disi, a mamanten pe un de, fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. A obia na wan kanta, se obia ene na titi, lespeki grani, nanga ala den bakaman fu en, lespeki, èn lespeki gi den konfo fu unu tu, san e hori baka gi unu, san de nanga unu dei nanga neti, mensen. Fosi mi wani go doro, mi wani bari odi te na Sranan kondre dape, na Parapasi dape, na Para, Kawna, Brokopondo, Langa Tabetje, Wet Santi, Redi Santi, Redi Doti, ala den presi dape, Bigi Poika, heri Para, heri Sranan, heri Pontbuiten pasi, Latour pasi, Ephraimszegen, Abrabroki, Beekhuizen dape, Lentutu, ala den presi mi e bari odi nanga lespeki, èn in de binnenstad van Suriname, dape na Paramaribo, dape na Watrasei, dape mi e bari ala den sma dape san sidon dape na Watrasei, nono, e teki wan blo. Mensen, odi, odi, èn te mi e bari odi te na Frans Guyana dape, na ala den brada nanga sisa dape san dape na Frans Guyana, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Nanga Celine, nanga Veroniki, odi, odi, nanga Daniel, nanga Rinaldo, alamala dape na Frankrijk, nanga ala den brada sisa san mi no kari, mi e bari wan bigi odi. Èn so mi e bari ala sma odi dape na ini Frankrijk, Mils, odi, odi, nanga den pikin fu en, nanga Bayo, odi, odi, un alamala dape, ala lespeki grani nanga sakafasi, èn ala sma dape san de ini Frankrijk. Èn Rebelino, odi, odi dape na Frankrijk tu, èn ala sma san mi no kari nen, mi e bari wan bigi odi. Èn mi e bari den sma dape na Holland kondre, odi, odi, dape na Lelystad, Hilversum, Zwolle, odi, odi, moeder, vader. Èn Michel dape, èn ala den sma dape na ini Zwolle, èn ini Utrecht, Groningen, Bembre dape, sortu presi mi no kari. Ala den presi dape mi no kari. Mi e bari wan bigi odi dape, Arnhem, ala den presi dape, èn mi no sabi a tra nen moro, ma mi e bari dape wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. En dan groet ik iedereen daar zo in België dape, Orlando dape, nanga Kathleen, Patrick, sma moro, Daniel, ala sma dape san de ini België san mi no kari nen, mi e bari wan bigi odi tapu a sonde bakadina disi, mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, iedereen daar zo in het wereld. Mensen, èn mensen, mi ben tapu wan bigi yari tra esde. En dat was vrijdag. Was ik 21 jaar geworden, mensen. Lespeki, no, mi no tapu 21 jaar, oh ya, mi tapu baka yari. 16 jaar mi ben tapu, mensen. Odi, odi, mi e feliciteer mi nanga a dei, a ben switi, a ben moi, mi dansi nanga misrefi. A no, mi dansi nanga den bigi sma fu mi, drai poku, mi arki, mensen, a ben, het was leuk. En dank voor de felicitatie dat ik gekregen heb die dag. En dank voor de cadeautjes wat ik gekregen heb. Lespeki grani nanga saka, mensen, a ben de wan bun dei. Mi e feliciteer misrefi èn mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari in de afgelopen dagen. Mi sabi un nyan, un dringi èn mi du a sem, mi nyan, mi dringi, smoko mi sigara. Pardon, mensen. We lafu, ala dati dei dati a switi, mensen. Switi. Heel lekker, heel lekker genoten van mijn dag. En tangi gi Nana Tata, en tangi gi den konfo, en tangi fu den konfo fu unu, brada nanga sisa, di un winsi mi ala bun, ala switi, en mi e taki un grantangi. Mi no kari nen, anders mi kari wan lo nen, mi no kari nen. Ma mi e taki un alamala, brada nanga sisa, grantangi, grantangi, grantangi. En so den wan san ben abi friyari, leki fa mi taki. En den sma san abi sikiwan na ati-oso, un kon es'esi betre en kon baka na mindri un lobiwan. En den wan san de tyari den lobi go na sabana, ik condoleer allemaal van hieruit. Nanga lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, we no taki over mi tide, we taki over konfo taki. Mensen, a sani san mi wani taigi un, brada, sisa, san a moi, sanede mi e lafu, fa mi e prisiri so. Omdat sanede, yu mus abi bribi na yu tapu. Te yu abi bribi, te yu abi bribi tapu a Nana Tata, te yu abi bribi tapu yusrefi, bika yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Dan dati wani taki taki a no taki ala sani o go bun leki fa yu wani, of ala sani o kon san yu wani, san yu e verlang. Maar o kon kande 90%. Kande 75% o kon. Maar yu mus libi nanga dati san a Nana Tata gi yu, èn san den konfo, san a Nana Tata taigi den konfo san yu mus abi. Èn yu mus libi, yu no suku libi moro sani. A betre, a bigi sani tu, san mus de ini yu, yu mus no trowe yusrefi, noiti, noiti. A no trowe san yu miti, a no trowe san yu waka miti. Altijd bribi tapu yusrefi, bribi ini a Nana Tata, bribi na den wan san ben de bifo, bifo yu tu, bikasi den opo ala pasi gi unu sonten, a no alamala ma furu fu den opo bigi pasi gi unu, bigi, bigi, bigi pasi. Èn daarom un mus teri den ala dei nanga ala neti, omdat zij de na wan pasi san den waka kaba, èn san wi now leki libisma san de nanga buba, want mi ben kon taki wan sani verleden nanga misrefi, yu ferstan, di mi taki a freida, da Titi taigi mi taki, yu mus taki a sani so, a no fasi, a no taki de mi libisma 61, no, a buba di yu abi de so langa nanga yu, kon taki a 80 yari, na 80 yari, den konfo, a yorka, de nanga buba disi. A no taki taki yu de mindri libisma, bikasi yu leki yorka altijd de mindri libisma. Yu ferstan, no fergiti dati noiti, brada nanga sisa, na wan sani san mi kon leri lasi taki na buba, na wi yorka nanga konfo, de nanga buba, 20 yari, 16 yari, 30 yari, omeni yari yu abi. Yu ferstan, brada nanga sisa. Èn dido, a taki ben taki verkeerd, want mi taki ya, wi mu opo mindri libisma, no. Yu e tan nanga libisma bikasi yu leki yorka altijd de mindri libisma. Awinsi a sabana de, libisma e kon tapu a sabana tu. E tyari trawan kon tapu en tu. E tyari a buba kon tu. Nanga buba yu de, a ten san yu de nanga buba san yu abi. Brada sisa, dati mi ben wani tyari kon even kon meki un kon abi wan heri tra sortu prakseri baka leki fa a sani de, leki fa den sma e taki ya, mi no de moro tapu a grontapu. Mi o dede no. Wi kon sabi, un libisma no e dede, un de altijd. Un zijn altijd onzichtbaar. So leisi. Yu ferstan, ma un de altijd. Èn dati na a moi fu a sani disi tapu a grontapu disi san furu fu unu no e go eigenlijk ini a dipi luku èn denki èn aksi ofa fu a pisi tori, want di mi ben taki, a taki altijd na so. Mo a buba o dede, of wi o dede, maar a buba o gwe, a yorka e tan, den konfo e tan. O, a sma ben abi 70 yari, da ben de a grontapu. No. A buba ben tan, a buba tan te 70 yari. Den yorka, den konfo ben de nanga buba 70 yari. Maar mensen, leki fa mi e taki toch, a grontapu switi gevaarlijk. Tide wi o taki abra na a gron ingi. Yu ferstan? A gron ingi. Yu ferstan? Ma dan wi o kon baka na en tapu dadelijk go doro. Maar mensen, un sabi taki te wi e luku a grontapu, ma wi e luku a grontapu, dan wi e taki a grontapu no e prati nanga leti, disi sei tapu a grontapu, ala sortu sani tapu a grontapu. Ma ala sani san e psa na libisma e meki sani psa. Libisma e veroorzaak oorlog san de nownow de, san e psa nownow de. A no trawan, na libisma e kiri libisma. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati furu fu en, furu sma lobi taki a sani disi taki, ya, a grontapu no switi. A grontapu switi gevaarlijk. Mi lobi a grontapu. Mi lobi a grontapu. Ma dan den libisma san e libi ini a grontapu, of tapu a grontapu leki fa yu wani taki en, na den wan e veroorzaak ala sortu probleem. Èn a no oorlog wan, gewoon sma e luku gewoon den wani naki. Sma e si fa yu e libi, den no lobi fa yu e libi. Sma no lobi fa yu e waka. No lobi fa yu e rei a wagi. No lobi fa yu abi wan oso. No lobi fa yu nanga man e libi. Ala den sortu sani disi e tyari soso fromu kon tapu a grontapu. Yu ferstan? Omdat libisma, ala libisma e kon nanga den eigi pasi, den eigi buku. Èn alamala fromu. Yu ferstan? Ala sma abi en eigi sani, èn son trawan e go e kenki sani ini den buku srefi, èn kenki den pasi srefi, dan yu abi, èn te den bigin kenki a pasi fu den, dan dape yu e si taki problema e bigin ontstaan. Dape yu e si taki soso dyugudyugu. Sonten yu e luku wan libisma, yu e taki a libisma luku, ma ini a ati fu a libisma, dan a ati fu a sma de so dungru blaka, dati a sma srefi no sabi, want son leisi sma e du sani toch, brada sisa. Ma den no de bewust san den du. Yu ferstan? Ma te den sidon, dan den kon kisi densrefi, den taki: "Yu san, na sowan san mi du, of sowan san mi taki." Ma dan san e kon now toch, te den kon bewust san den du, den no wani teki frantwortu. Den no wani teki frantwortu srefsrefi, brada nanga sisa. Èn dati na dape yu e feti nanga yusrefi, èn yu e feti now nanga sma san yu du a sani, omdati yu no wani teki a frantwortu, of dati, omdati son leisi yu du èn yu taki: "Aba, mi no abi trobi san e psa. Mi du, a no, a klaar." Yu ferstan? Ma a sani disi san mi e taki dya, brada nanga sisa, na wan sani san ben de bifo, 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 bifo langa ten kaba fu a libisma e libi tide. A no now di wi e kon miti den sani disi, wi e si den sani disi, dan wi e taki taki, ei, na so a e psa, so a e psa. No, ala den sani san wi e kon miti now, a ben, kande fosi a ben de moro gevaarlijk, of kande now a de moro gevaarlijk. Yu ferstan? Ma ala den problem disi nanga libisma ben de kaba sensi libisma kon tapu grontapu. Yu ferstan? Ma brada nanga sisa, a sani disi fu libisma, yu o aksi yusrefi: o fa, o fara, o fara, o fara, o ten o stop? No wan sma no man stop en. A enige sma san man stop en na Nana Tata. Ma o ten o stop en, un no sabi. Un si, wan lo sani ben de bifo, feti ben de, oorlog ben de, ala sortu. Dan a stop wan pisi, dan plotseling e bigin baka. Èn ala ten, ala ten sani e verander. Ala ten libisma e verander. Ala ten wan heri sani, wan heri nyun sani e kon. Tide yu e si, disi de na makti, tamara baka wantu yari wan trawan de na makti, ala sortu sani yu e si, ala sortu verschillende, verschillende sani de. Na so a e go, èn na so a o tan go doro, solanga Nana Tata no teki en futu, dan a stampu taki bam, a kaba now. Ma o ten dati o pasa, no wan sma no sabi. Sonten yu e yere den kerkisma, want a soso den wan, mi no sabi son obiaman e du en tu, e taki einde fu de wereld e kon, o ten, o ten, o ten, maar a sani dati no tru. Yu ferstan? A sani dati no tru. No wan sma no sabi. Leki fa no wan sma no sabi o ten den o dede, sortu yari, sortu mun, sortu dei of sortu ten, a so a sani de. Èn te dede kon, yu no man lon gi en, a no trobi san psa, a kan de o fa. Yu ferstan? Ma san mi wani taigi un tide, brada, toch, a tori fu konfo. Ya, ala sortu konfo. Konfo lai, konfo, konfo, konfo. Yu e go a presi, yu e go, yu go a Afrika, yu go a India, yu go a Indonesia, yu go a China. Yu o miti konfo. Ma son presi te yu e go, kande yu no si en, ma kande yu go ini a baka biti, yu sabi toch. Dan yu o go miti den sama leti ini a foto tu. A de. Èn son leisi sma e du san den mus du anga den konfo fu den. Winsi na baka biti of san pe den go, efu na wan tempel of san pe den go, den du en. Omdat san ede, dati na libi fu wi, yu o kon nanga konfo. Dati na libi fu unu. Èn daarom a sani de taki yu mus libi tapu yusrefi. Ala ten. Yu ferstan? Konfo e kon ala sortu fasi. Tide wi o taki abra na fa den kari en, na gron ingi. A gron ingi toch, brada nanga sisa, yu e yere gron ingi. A gron na a fodu. A ingi na ingi. A gron ingi moksi nanga wan watra ingi. Yu ferstan? Nanga watra ingi a moksi. San wi e taki moksi, den tu konfo dati e waka samen. A no alamala, ala fa den taki, a no ala konfo of fodu, kon taki, a no ala fodu e waka samen nanga wan ingi, no. Dido, dido, sama ben lobi taki a Aisa e waka nanga a bakru, dati na en futu boi, a wan lei. A wan tru lei dape. Srefsrefi. Yu ferstan? A no de so. Aisa e waka nanga ala den konfo. Nanga ala den konfo, bika Aisa e waka fesi, dan ala den konfo de na en baka. Yu ferstan, brada sisa. Ma leki fa yu abi a pia e kon tasi, so yu abi na a gron-eigi. A gron-eigi e verschil fu wan gewoon ingi anga a fodu, wan gewoon fodu tu. Omdat sanede, a gron-eigi toch, na wan tranga, tranga konfo san abi tranga makti. Makti leki makti. Yu ferstan? Te a man dati e waka kon toch, brada nanga sisa toch. Te den, kon taki te den tu man dati e waka kon toch. Dan den man e kon wan sortu krakti taki yu o denki na wan, na apuku of wan kromanti. A fasi fa yu waka kon. Ma a gron-eigi toch, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani dya even, hè, meki un ferstan wan sani. Un yere fa a gron-eigi tide toch. A man dati toch, a wan moeilijk sortu konfo. A man dati de bijna leki na dumakama. A no leki a, ma yu sabi mi e taki leki a dumakama. Den man dati toch, no e kon na fesi. Zeer zelden yu kan si na gron-eigi disi bari. Zeer zelden. Omdat sanede, a man disi, den, kon mi taki a man, den tu, toch. Te den e kon toch, den kon wan sortu krakti taki sonten yu o prakseri na a busi-ingi tu. Omdat sanede, a fasi san e kon, tyari ensrefi kon toch, a bigi san e bigi ensrefi te a e waka kon toch. Èn e kon, yu no sabi noiti taki na wan, yu yere wan go, yu o taki, yu o si a ingi moksi ini en, no. Srefsrefi. Helemaal niet, mensen. Te a man disi kon na, bui, yu ferstan. Dan a man disi e taki, mi no sabi a tongo fu en. Mi no sabi a tongo fu en. Efu mi taigi mi sabi a tongo, mi kon lasi en. No, mi no sabi. Yu ferstan? Wan moro furu e kon, yu sabi te a dyebri e kon toch, brada nanga sisa. A dyebri te e bari, moro furu, yu e si en ai e bigi, èn e bro hepi. Dan a e lon sonten, a dyebri a e lon watra. A so na a gron-eigi disi te a e bari kon na net so. Èn e taki furu. Yu ferstan? Mi no man memre efu a taki di a wan bari tapu mi. Bikasi mi abi wan kon poti en so. Yu ferstan? Èn a man dati, te a waka kon, altijd yu o si taki en skin o beifi. Beifi na fasi taki, sonten efu yu no luku fini, yu no sabi dati a skin e beifi, ma a e seki. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn a man dati toch, brada nanga sisa, efu wan man taigi yu taki, wan obia taigi yu taki, wan obiasma taigi yu taki, ai, yu mus go seti a gron-ingi fu yu toch. Dan yu mus luku en bun ini en ai, dan yu mus aksi en o fa. Want mi o taigi yu wan sani dyaso. Den man, den konfo dati toch. Leki fa mi taki, yu no man si, yu no e si den man disi gemakkelijk. Omdat sanede, leki fa mi taki a bifo, kande mi no taki ete. Te den man disi e kon, yu mus abi wan sani fu taigi den, yu abi wan sani fu meki den du. Want den man disi no e waka kon taki yu o go na wan prei dan yu si a bari kon. O moeilijk. O moeilijk fu a man dati waka kon. O moeilijk fu bij fu kari en kon. O moeilijk. O moeilijk. Omdat sanede, a man dati moro furu a de na wan seisei. In een zin a de na wan seisei taki a no lobi kon poti ensrefi a fesi. No. O pusu altijd wan trawan fu kon. Winsi a wani kon tu, of winsi yu wani kari en kon tu, altijd o suku poti wan trawan na en fesi fosi a waka kon. Omdat san ede, brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso, arki bun, hè. Te a man disi waka kon toch, dan yu now toch, leki obia, yu abi sabi taki nanga en toch. Yu abi sabi taki san yu mus gi en na en anu. San yu mus gi en na en anu. Want te a kon o aksi wan sani, dan yu mus man gi en. Èn efu yu no man gi en, yu o kande yu o kisi problem leki wan obiasama. Yu ferstan, want sonten, sonten yu dwengi en meki a kon. Yu ferstan? Want yu e suku en. Èn mi o taigi wan sani ya, brada. Wan sani un mus sabi taki, na go ingi toch. Efu yu go na wan obia, dan a obia sidon taki, a taigi yu taki yu kisi wan, yu wan e bari yu ede, want yu no e kisi en, a man e kisi yu. Yu ferstan? Dan yu musu aksi a obia taki, o fa a tori fu en sidon, mi wani sabi. Omdat san ede mi e taigi yu dati, a man abi wan sortu fasi fa a e waka doro na en asi. Want san ede, a man disi na leki a Adumakama toch, a man disi no e sori sama, no e sori obiasama dati a de na oso. Dati a de na en asi. Omdat san ede, a man disi o bari wan ten tapu en asi, kande sonten te no wan sma de na lontu. Wan meeste konfo toch, brada toch, den wan san no e tyari srefi kon na fesi toch, altijd den o bari te den nanga den asi wanwan de, dan den e bari kon. Mi no sabi fu san ede den du dati. Kande den no wani meki sma sabi den dati den de. Of kande sonten, yu sabi san e psa, mi o taigi yu san ede den no du dati. Omdat te den waka kon na den asi toch, dan na wan bepaalde singi mus singi gi en, dan a yere a singi, of a mus de na fesi taki, na a basi taki ai, yu kan waka kon, of a basi taki luku, don wan na ten, want a man e piki wan dei, wan yuru, te yu waka kon. Omdat san ede, brada nanga sisa, yu sabi taki ala konfo abi en dei èn abi en yuru te yu waka kon. Want kon un taki yu go na wan kampu toch, dan a yuru fu en no de, a dei fu en no de, a no o waka kon. Winsi fa yu e suku en, winsi omeni dei yu naki en, a no o doro. A no o doro. Want luku, mi o taigi wan sani, brada. Yu kan waka go suku iniwan konfo, naki timba, du sikiseki, ala sortu sani, èn no e waka kon, a no trobi san yu e du. Ma a no taki dati a konfo no de, a konfo de. Ma yu no mus dwengi wan konfo fu waka kon. Winsi san, winsi san. Yu o lasi ten gewoon. Èn dape yu e si sonten, sonten, son sma e denki taki a obia san den waka go du den wroko, a obia no man kari konfo, a obia sama dati no tranga, no fu gi a konfo fu en, a dido dati pasa. No. No, brada sisa, noiti un mus go denki a sani dati abra wan obia sama, taki te yu go obia konfo no bari, of sowan konfo no bari, dati konfo no bari. No. Yu mus breiti tu, omdat san ede, te a konfo waka kon na yu, na te yu wawan de, dan ini a ten dati yu o kon sabi furu abra konfo, èn yu o kon sabi fa a konfo e waka kon te yu abi en fanowdu. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, abra a gron ingi tu, brada sisa, na wan pasi san yu leki libisama, yu mus libi en gi a konfo. Te a wani waka kon, no go suku en. No go du noti. Efu a de na yu, o doro. Efu a no de na yu, o no doro. A no trobi. Efu sama taki a de, dan wan dei wan dag o waka kon. Ma a man dati no e sori libisama suma nen. No, a man no e sori. Kande sonten, sonten a obia kan taigi kande luku. Wan konfo de, Ma a no e sori ensrefi helemaal, mi no man si furu fu en. Ma wan dei o doro san o waka kon na yu. Ma mi no sabi suma na en. Omdati, mi o taigi wan sani dati, brada sisa. Son obia, toch, a no son obia. Ala obia sabi oten den mus taki san den mus taigi a libisma san sidon na en fesi, abra den konfo fu en. Sonten a obia, a no taki a obia no si, a obia si. Ma a kruderi san a obia meki anga a konfo san de, want mi o taigi wan sani, brada sisa. Te wan obia sidon na yu fesi, toch, a e si ala sani. A e kruderi anga den konfo fu yu, na a ten dati den konfo fu yu waka kon, a so a e kruderi anga den konfo fu den. Èn efu wan sani de san a si, èn a konfo fu den kruderi taki a sani disi, yu no mus taigi mi asi ete. Meki mi kon èn sori mi asi misrefi. Yu leki a obia, toch, na asi tu, toch, fu a obia. Yu no sabi, ma a obia sabi. Èn daarom sonten te wi e waka go na obiasma tenti, toch, un mus de voorzichtig san wi e blabla anga un mofo. Omdat san ede, èn te un mopo dape un mus sabi san wi e blabla anga un mofo. Omdat san ede, san no de leki fa wi e si en. Want un e si san un musu si, ma san de fu si un no man si. Dan yu no kan lon mi mofo zomaar. Èn libisma abi a sani altijd. Brada nanga sisa. Altijd den abi a sani disi. E taki, na obiasma swaki. A no doro mi. Efu a obia ben swaki, toch, a no doro na yu. Dan sanede yu waka go na obia dati? Dati na a sani san yu mus taigi yusrefi. Yu ferstan? Omdati efu yu ben sabi, yu no bo waka go na en. A dido yu e go. A tra sani fu a gron ingi, toch, brada nanga sisa. Moro furu te yu o si a e wasi, toch, o wasi tapu a doti. A prapi fu en o de tapu a doti. Ma o go a busi go wasi, o no wasi a gewoon, a busi a o go wasi. Omdati den tu sma dati, toch, den tu konfo dati, na busi den miti. Èn na busi moro furu den waka. Èn daarom yu e yere son sma e taki a busi fodu. Ma ala fodu na fodu. Yu ferstan? Èn dan sonten, sonten, yu abi son leisi taki den tu e waka go miti nanga Apuku tu, den waka son leisi nanga Apuku tu. Dan un si a bigi moksi dape, toch. Toch? Wan son leisi, yu abi taki na Apuku e waka fesi, dan yu abi a gron ingi leti en baka. Yu ferstan? Dan dape, sonten, sonten te na gron ingi waka kon, toch, kon bari. Dan yu si kande Apuku fosi waka kon bari. Fu krin a pasi gi den. Yu ferstan, brada sisa? Omdat san ede, a no taki na leki fa den sma taki ben taki taki na Apuku na, no, Aisa futu boi, Aisa e seni a futu boi go du boskopu. No. No, no, no. Den man no, libisma no sabi san den taki son leisi. Yu ferstan? Mi no taki mi sabi, no. A no san de. Ma a de so taki, konfo na futu boi, konfo na a sani, konfo na wan. Yu ferstan? Konfo, obia na wan, na so den de. Den ferstan densrefi, den man kruderi nanga densrefi. Daarom yu e si sonten, sonten, te wan bakru waka kon, dan yu si wan Apuku doro, of yu si wan dyebri doro, na Apuku e lon go kibri. Mi e taki a e lon go kibri, ma a musu go kibri gi den dati. Omdat san ede, na a fasi fa den waka, a fasi san den kruderi nanga densrefi. Yu mus luku altijd, te son konfo bari, èn den trawan san ben de na fesi, den saka. San na en, na a lespeki san den gi na konfo san waka kon. Gi a konfo dati a pasi taki meki sama si suma na en. Ferstan, brada sisa? Èn daarom leki fa mi taki, leki fa a gron ingi, sonten, sonten yu e si nanga Apuku de. Want Apuku, brada sisa, un no meki wan fowtu nanga Apuku. Apuku dati, libisma e si en leki wan gewoon konfo, ma a wan konfo san de tranga ini en futu, èn san altijd e moksi ensrefi nanga ala den konfo. Altijd. Èn te mi e taki moksi, waka nanga den sonten, sonten. E waka a fesi sonten, sonten. Fu a gron ingi, toch, brada sisa. Furu de fu no de fu taki. Omdat san ede, brada, na a konfo disi, furu sma, furu fu en, libisma no sabi. Furu fu en no de fu sabi. Omdat furu, efu yu go na wan presi, efu yu kan membre omeni presi waka, den wan fu san e waka konfo presi, ooit yu si wan go ini gi bari. Èn fa a e dansi. Verstaan, brada sisa? Omdat san ede, na leki a yaw toch. Te a yaw e dansi, e dansi wan sortu fromu fasi toch. Èn e dansi leki fa den man e taki a yaw e dansi nanga piki go na loktu, luku go na loktu so. No. No. Èn a busingi na a sem fasi tu. Son sma no sabi taki na a busingi te a e bari, a kan bari wow, dan snapu tapu wan futu, dan tan snapu so. Dan a no dansi. Na dati na san a go ingi disi de. A bari fu wan snapu, snapu, bum! A dyebri e du en, a dyebri na so, a dyebri e waka tu toch. A dyebri no e dansi. Yu si den man e taki den man e kisi dyebri, den man e lontu ini batra, den man e dansi batra, dyompo ini batra, brrr, no. Te a dyebri waka kon, a e go snapu ini a faya. Èn a e dyompo ini a faya. Yu ferstan, brada sisa? A so te na a go ingi disi waka kon, a dyompo bari, dan a snapu. Yu ferstan? Dan a snapu. Dan a snapu, dan a e luku kon na lontu. Kon na lontu a e luku. Èn dan te a waka kon toch, brada sisa, efu yu kisi en tan 5 minuten, a furu. A furu. Yu ferstan? A furu. Yu abi son konfo te den e kon toch, brada sisa, na even brr, brr, bam, gwe. A sem yu abi nanga dyaini. Te a kon, brr, brr, bam. Fosi, kari no yesi takataka e gwe. A lo gwe kba. A no taki dati den man dati, den konfo dati, no abi no wan sabi. No, den man dati, den konfo dati toch, brada sisa, a konfo san moro furu de nanga densrefi. Den sidon. Sonten tapu wan posu. Yu ferstan, wan posu. Yu sabi toch, wan bontompu, kon taki wan bontompu. Den sidon. Dan den e luku moro furu a lontu. A so den man dati de. Dan sonten, sonten te yu si libisma e sidon gewoon. No moeilijk den. Libi den. No te yu e sidon tumsi furu. No. Na so den konfo wani meki a de. Èn sonten a so den konfo de. Dan plotseling den sma dati plotseling si den opo, den bigin go du wan sani. Èn a sani san den du e kan teki omeni dei langa. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, na gron ingi disi toch, a konfo disi, sonten, sonten a kan waka wan heri pisi. Toch? Wan heri pisi. Sonten a e go suku sani. Toch? A e go suku sani. Dan te a feni, dan a e waka kon baka. Dan yu si a sidon. Dan te a sidon, dan a e meki san a go suku. Èn dido, dido, sonten, sonten, te wan konfo taigi meki yu waka wan pasi toch, brada sisa. Èn waka wan pasi so wan ten, dati wani taki yu mus waka di a ten san den taigi, omdat san ede, na leki san mi e taigi toch, konfo e seti sani na fesi kon, kon meki san kon go bun nanga yu, taki yu leki asi e asi, ala sani go switi na a fasi. Èn sonten a kan teki wan heri ten, bikasi te den go a waka, den kan gwe fu dei, dei, dei. Want ala sortu sani san wi leki libisma, leki yorka, leki konfo, no sabi. Te den, èn daarom sonten yu e si son leisi, yu e kisi wan boskopu, ma a boskopu san yu e kisi, a no doro na kaba. Dan yu mus wakti fu a kaba. Yu mus wakti a tra pisi fu en. Yu wakti, wakti, yu wani go si, bikasi te den konfo e teki tyari go si sani, na san san den e du gi yu, yu ferstan, èn san san yu mus du go doro gi yusrefi, èn teki son leisi wan ten. Want wi e prakseri ala sani na, ya, te yu taki so, dati o pasa. No. Abi ten, abi yuru. Èn sonten, sonten, wi unu, leki libisma, un no abi pasensi nanga unsrefi. No. Un wani du sani esi-esi, un wani kisi ala sani esi-esi, dan a sani dati no e waka na konfo. Helemaal niet. Èn dati na wan sani san wi leki bigisma altijd, ik krijg drooglippen. Altijd a sani dati e psa nanga wi. Ma brada sisa, san mi wani tyari kon gi unu, na pisi tori fu a gron ingi toch. Yu e go ingi toch. Yu no e yere a man dati te a kon o go lelelele, o go taki ingi tongo. No. A man dati e taki wan heri tra sortu tongo san mi no kan taigi unu. Want noiti mi yere a tongo fu en ete. Te mi taigi mi yere, mi e lei. Yu ferstan? Mi no sabi san a e taki. Srefsrefi. Leki fa mi taki toch. Ala konfo abi en eigi tongo. Ala konfo e taki. Èn te un si wan konfo bari a no taki, a no taki a konfo no man taki. Sonten, sonten a konfo kon bari odi gewoon, a kon gi brasa, a saka gwe. Ma no meki no wan fowtu e taki. Ma yuru fu en di a waka kon, a no ben de a yuru fu en fu taki, a no ben a noti fu taki kande tu, a no ben a no wan boskopu fu taki tu, dan san a mus kon taki? A no taki noti toch. A no taki noti. Sonten, sonten, te den wan san e waka kon son leisi no wani taki, dan sonten, sonten, moro furu dan a e hori sma voor de gek. Yu ferstan, of a abi wan atibron, dan yu si a no taki. Ma te a bigin taki, yu no man hori en. Ya toch mensen, yu no man hori en. Omdat san yu o si sa, sonten son konfo abi wan fasi te den waka kon. Den o waka kon, dan den o luku. A go ingi e du a srefi sani tu. O waka kon, den o bari. Ii. Toch? A no so e meki yara, so ma mi o kon geluid. Den e waka kon, dan o luku a lontu. Moro furu den e waka. A go ingi sabi san e du te a e bari kon toch. E waka lontu a tenti. Yu sabi te fa den kari en, te a leba bari toch. Dan a leba e luku, den e waka lontu. Of e krin a dyari, a tenti. Go tapu a tenti, kiri en, den waka go te a dorosei. A go ingi te a e waka kon, dati a e du tu. Èn a e krin. E waka lontu luku. Èn a e taki noti. A e piri en ai. Dan a e gremio. Yu ferstan? Dan te a luku so moi, dan a e gwe. Dan a gwe. A saka gwe. A saka gwe. Bam, bam, bam. A wroko fu en, a wroko fu en kba. A sama na tide. A wroko fu en kba, kla, kla, kla. Alles is afgelopen. A toni, a sani kba, ala sani kba. Ma no meki fowtu. Want san a kon luku. San a kon luku, a kon luku efu trobi de a lontu of fuka de a lontu. Na leki a dyaini. Te yu sonten, sonten yu de a wan presi, of yu de a wan prei of sonten, dan yu si wan dyaini waka kon, toch? A waka kon. Dan a waka kande lontu a sma san kon suku yepi. Kon taki a obia de toch, dan a obia e kon tan luku, dan plotseling yu si a dyaini fu a obia sama waka kon. Dan yu o si dan a o waka kande lontu wan sma of lontu a sma san kon suku yepi. Of a go na wan tra sma go waka lontu, drai lontu na a sma. Dan a boro kande sani mindri a sma futu. Omdat san ede a sma dati kon wan fuka na tapu a presi. Dan yu si, èn a fuka sa kon, èn yu suku dangra, èn yu suku belemmer san musu pasa. Dan yu si a dyaini e waka kon so, e du a wroko fu en. Dan a e gwe, bum, te a du a gwe kaba. A lesi so a go ingi e du. A e kon luku, bum, a gwe. Ma leki fa mi taki tu, brada sisa, a man eti yu mus abi koloku fu si en. Yu abi koloku fu si na a dumakaman. Yu abi fala koloku fu si a man dati. Efu yu si en, o du wan moi sani, ma o tan o taki, sonten, sonten, a no sonten, sonten, yu no man ferstan. Fa a go ini gi mi no sabi. Yu ferstan. Ma efu a o taki, dan na wan bigi blesi fu yu a dei dati, fu yere fa a e taki. Omdat sanede, den man dati a moeilijk man, a moeilijk sma, moeilijk konfo. Yu ferstan. Maar tangi fa Nana Tata den de. Yu ferstan. Na luku, den man dati toch, a go ingi toch. Dan yu kan poti a man samen nanga pisi fu na ingi kantasi toch. A piai kantasi, a busingi nanga kantasi. Want te den man e taki abra piai kantasi, na a busingi nanga a kantasi. Den tu man dati, te den moksi samen toch, te den waka leki fa mi taki fa den de toch. Den man dati abi wan sortu a makti fu den. Den so tranga taki sonten, sonten sma san e kisi wan piai kantasi, sonten den sma dati, a no taki, ma meeste geval den sma dati na wroko, konfo. Yu sabi, na obia dape. Ma efu yu no e luku en na a fasi, no e poti en tapu en bangi, dan a no o du noti. Yu ferstan. Èn sonten, sonten, te den a konfo dati, mi e taki abra na a piai kantasi. Den konfo dati hebi fu tyari. Yu ferstan. Yu musu abi, yu mus tranga. Yu ferstan. Want sonten, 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 sonten yu e si taki konfo e bari tapu sma. Èn dan bijna den sma no man snapu. A no taki den sma swaki, swaki. A no taki den sma angri e kiri den sma, helemaal niet. Na a konfo a hebi. A hebi gi a skin, gi a asi skin, a hebi gevaarlijk. Dan yu si sonten sama e hori en meki a snapu. Yu ferstan. A no taki dati a sma e siki of san so. No, a konfo hebi. Na leki te yu si, na te wan kabra e waka kon tu tapu wan sma, so den e si toch. Sonten moro furu, sonten yu si e beni en baka. Of e aksi fu waka, e aksi fu wan tiki. Dan wan meeste sma san kon taki den obia, altijd yu e si taki den abi wan wakatiki, sonten, sonten. Want a wakatiki na fu a kabra, te a e waka kon, te a abi en tiki fu a kan lui. Want te a e kon moro furu, den beni den baka. Yu ferstan? A so. Ma a tori fu a gro ingi toch, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani dya ini en toch. No go suku en. No go suku en. No go suku en. Libi en nanga rust. Libi en nanga rust. Omdat sanede, na te a yuru fu en de, a o waka kon. A no o waka kon te yu wani, te yu, of yu o prei fu en. Yu kan go prei fu en, dati a yu saki. Yu kan prei, yu e kisi en, ma a no e kisi yu. Dati a yu saki. Omdat furu pasi de san a konfo disi e waka fosi a waka doro na yu. Furu pasi de, a no. Luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Sonten, sonten wi e prakseri konfo e bari tapu sma. Hey, hey, hey. No. Ala konfo abi wan bepaalde pasi san den waka kon, kon miti waka den asi. Sonten, sonten a konfo de kaba ondro pasi kon, ma a no kon krin helemaal na yu tapu. A no de, a de, a mus kisi a dei, a mus kisi a yuru fu waka kon, taki ai, tide, tide mi e go hanka na mi asi. No. A ben fasi san a asi fu en musu du, musu seti gi ensrefi, fosi a waka kon. Wi mu taigi wan sani ya toch, brada sisa. Sonten wi e prakseri konfo e dyompo kon tapu wan libisma kon brrr. No. No, no, no. Na asi srefi, a yorka srefi musu seti ensrefi wan fasi fu taki, want a konfo o sori na yorka taki luku, yu mus du so, sondro dati yu sabi, yu e bigin du sani sondro dati yu, na leki fa a de toch, sonten, sonten, son sma gewoon, den seti den tafra. Den tafra seti, den meki den eigi dofo helemaal. Omdat sanede, den konfo e bigin begeleid a asi fu den, fu doro te a yuru doro te den waka kon, èn te a yuru doro taki, efu den o wroko, èn dati ala te den waka kon, dati ala den prodo fu den de na a fasi fa a musu de. Wan sonten yu kan aksi son sma, ei, na yu seti, ya, mi seti en, ma mi seti no sabi fa mi seti en. No, a no taki yu no sabi. Yu sabi fa yu seti en, want efu yu no ben sabi, yu no bo seti en. Ma a ten san yu e seti en, na den konfo e meki yu seti en. Want a ten san yu o seti en, yu sidon, den denki san e kon na yu ini ede, na den konfo e poti en gi yu. Dan wi e si toch san mi e taigi unu, toch, brada sisa. Wan pasi de fu waka fu miti iniwan konfo. Bepaalde handelingen, leki yu srefi. Wan furufuru, un lobi lon go na obiasama. Dati e tru, dati e swari. Want efu yu no sabi, yu abi fu du dati. Ma sonten, sonten yu abi fu sidon kruderi nanga yusrefi. En daarom, a moi fu en, yu abi tafra, yu abi bangi, èn yu abi wan dei san yu e go taki nanga yusrefi. Yu no abi go speciaal na tafra, yu kan sidon gewoon na pe yu e sidon nownow de, èn arki a program Akomfo na wi sani, èn arki mi, èn arki Titi, èn arki Nana Tata, nanga ala den bakaman, dan yu kan taki yu winsi. Yu kan taki yu nowtu. Yu ferstan? Dan te yu taki yu nowtu, dan den konfo e go na waka now. Dan den konfo e go sidon e kruderi. Sonten, sonten den go na sabana e go kruderi. Want a beslissing no e meki tapu wan konfo. No. Den alamala san de nanga yu, san na tata gi yu, anga den wan san de na sabana, a kuutu e kuutu. Èn te a kuutu kuutu, te a doro fu a ten, yu ferstan, dan a e pasa. Ma dan sonten, sonten, a kan kon tu taki, ei, wakti. Wi o luku a sani disi moro fini fini, bikasi so, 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 so. Toch, brada sisa. Èn dido, dido, leki fa mi taki, no go suku sani san yu no abi. Èn san yu no sabi. Want efu konfo mus waka kon na yu, konfo waka kon na yu. Efu konfo musu bari koko wan dei, den o bari yu koko. Omdat sanede, a no na tata gi na konfo o langa ten baka a pasi fu kon na yu. Efu a de taki famiri konfo de, a wan tra sani. Te mi e taki famiri konfo de, taki famiri go teki sani, go meki, go teki sani, yu no e meki sani, yu no e go, libisma no e meki sani, yu no e meki konfo. No meki no wan sma hori fu de kerk meki sani, meki sweri. No. Go teki sani, èn kari san sweri. Dan den taki den meki sweri. Yu ferstan? No, go teki san kon, èn taki nanga san taki fa den wani en, fa den wani en, fa yu, san yu mus kon du, bikasi iniwan sma san go teki wan sweri, go meki wan sweri, go kon taki meki wan, go teki wan sani, dan den kari en sweri, dan den taki meki sweri. Yu abi fu meki un move on nanga san san yu go teki. Èn san yu wani, te yu go teki, yu sabi san yu wani meki a sani du. Yu ferstan? A wan heri tra sani baka. Ma te wi e taki abra konfo san na tata e seni gi wi alamala, gewoon na buba, toch, fu waka nanga buba disi. Dan a wan tra sani, ma te yu o teki trawan fu kon waka nanga buba samen, dan yu e moksi, a meki wan moksi patu dape. Èn sonten a moksi patu no man wroko na fasi. Èn dan yu abi wan feti ini a oso fu yu. Èn leki fa mi taki, brada sisa, a go ingi toch, brada sisa, a wan falek, rustig, dan leki fa a fodu de. Den tiri, tiri, tiri. Solanga yu no meri den, den no opo den ai gi yu. Solanga yu no meri en, a man no opo en ai gi yu. A man no e si yu srefsrefi. Te mi e taki yu, leki buitenstaanders, den asi, den ai opo altijd. Den waka ala presi, ala so sani, ma a dei san yu meri den asi, dan yu abi wan probleem. Dan yu abi wan mama probleem. Omdat sanede, na a konfo disi toch, en A no gewoon wan siki naki en, of wan sma trapu en even, dan o dyompo kon. Of wan sma sutu yu nanga wan nai, o dyompo kon. No. A mus de wan erg, erg sani, wan bigi sani taki nowtu, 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 efu a no doro, dede e pasa. Dan sonten te a konfo disi e waka kon, no wan sma no sabi san waka kon. No wan sma no sabi san waka kon. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan moi fu a konfo disi. Dati na moi fu son konfo. Sonten te den e bari kon, libisma no sabi. Te a bari a gwe a du san mus, te a bari a kon a du san mus waka, a waka gwe. No wan sma no e merk noti op san psa. Mi no taki merk op san psa, ma san psa, ma sortu konfo waka kon, sma no sabi. A so snel a e du san a musu du. Ini a pisi san mi e taki, a konfo disi na wan gevaarlijk konfo. Want fosi yu drai, a e naki wan klap. Pai! Èn te a naki, yu kan breni tu. Daarom wi e si na fodu, te wan sma kiri en, san yu du nanga yu? Te yu no wani du san yu mus du gi en, yu mus prakseri na makti san a konfo disi a go Ingrisi abi. San a kan du? San a kan du? Luku, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso tu. Konfo ben de bifo libisama. Kande di un kande un no ben sabi. Konfo ben de bifo libisama. Dan wan ati te konfo taki, mi taki, a e taki ati mi ben de bifo, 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 bifo. Èn ala sani konfo sabi. Ma ala sani a no spiti kon na doro. Ma ala sani a sabi. A sabi baka dede san e psa. Ma noiti o taigi yu. Èn noiti yu o sabi tu. Yu kan aksi en omeni aksi, yu kan gi en omeni sani, noiti o taigi yu. Noiti o taigi yu. Kan yu tan nanga lasi, yu kon siki, bei, want san san yu e aksi en, yu sabi tak' yu no mus aksi den sani, èn a piki kaba, ma toch yu e aksi en, a kan meki yu siki. Bikasi yu e afrontu en dape tu, èn yu e afrontu na tata. Bikasi yu wani sabi na a geheim fu na tata. Èn wan sani san yu no wani, yu no mus sabi, ma yu wani sabi bikasi yu wani gebruik en fu tra doelen, tra prakseri sabi, takru prakseri sani de yu ede. Daarom sonten yu si son sma den prei wroko, of den prei abi sabi, of sonten den abi wan pikin sabi, toch? Ma dan den go prei tak' den sabi ala sani. Dape yu e kon nanga a boxing tussen yu nanga Nana Tata, èn ala den tra konfo, èn ala den yorka, omdat san ede, yu e stel yusrefi op leki a Nana Tata. Èn yu e stel yusrefi tak' yu na a obia. A yu e du a wroko, yu leki yorka e du a wroko, ma a no yu. Of sonten yu e du sani san yu sabi na obia fu yu of a konfo san yu abi no man du dati, ma dan yu o prei du wan sani, dan dape yu o abi de poppen aan het dansen. Èn sonten, un sabi, a no ala sani e pasa a sem dei. No, a ben ten, a ben ten, a ben ten, yu e prei yu poku, yu e prei yu poku, yu e prei yu poku. Te yu prei a poku te a kaba. Wan dei, wan yuru. Leki fa mi taki tu, brada sisa, na go Ingrisi tori disi tu. Moro furu, wi e taki, wi e poti en na wan sei. Di te a yuru fu en doro, a doro. Efu a mus waka kon na yu, efu a mus bari kon na yu, ma libi den. Libi ala konfo san yu sabi of yu firi taki no, mi no abi. Ma no go taki mi abi so, omdat san ede yu waka go na wan obiasama, dan obiasama taigi taki yu abi 20 konfo of yu abi feifi konfo, ma yu no abi no wan firi of no wan boskopu fu no wan fu yu no kisi. A no taki dati a obia lei gi yu, a no taki a kwaksaver lei gi yu, a no taki a kwaksaver no sabi noti. Maar efu yu no kan si yusrefi ini san wan kwaksaver, wan obiasma taigi yu, dati wani taki den no de ape ete, den no doro, ma kande den de, èn kande den no de tu. Ma yu no mus go poti yusrefi ini a sani taki, ai, disi e bari mi, dati e bari mi, dati e bari. No. Konfo altijd, son konfo altijd o meki yu sabi suma na den. Son konfo. Èn leki fa mi taki, yu abi altijd a dei, a neti, a dei, a mamanten, a bakana, pe konfo altijd abi wan ten san yu o sabi suma na den. Efu den sabi, efu yu mus sabi esensi, dan yu o sabi esensi. Ma efu yu no sabi esensi, bikasi den freiri nanga yu, ma den no libi den posu, den kon son leisi, ofa, den gwe baka. Ofa, den gwe baka. Te a dei doro nanga yuru, dan yu si den libi den posu, dan den kon na yu, kon hanka na yu. Helemaal, den no e gwe moro, op en, heen en naar, heen en naar, hier daar, hier daar. No. Den de nanga yu eenmaal 24 uur. Dape yu kan taki, ai, na Kromanti disi, na Opete disi, de nanga mi bikasi mi si so, mi si so, mi si so. Of mi yere so, mi yere so, of mi smeri so, mi smeri so. Daarom, leki fa mi taki toch, altijd yu mus sabi leki libisma, sortu konfo e bari tapu yu ede, èn fa a konfo e waka kon, bikasi ala konfo e waka wan fasi. Ma yu abi den bakru son leisi, den e kon wan fasi, den e prei taki, den e kon so, den e kon so. Ma den abi wan pikin sani, dati den no kan libi na a pisi dati, dati den altijd mus abi a pisi dati, èn a pisi dati yu mus suku onthoud. Te yu waka kon. Yu verstaan? Omdat zij de, yu kan meki uit te wan bakru e kon prei feifi sani of aiti sani. Yu mus, èn dido, san mi wani taigi unu taki dya ini a laatste pisi sani disi. Te wan konfo e waka kon, altijd yu ai mus poti a wroko, yu yesi mus poti a wroko, yu noso mus poti a wroko. Omdat zij de, yu no abi ferstan san a konfo e taki. Ma yu mus arki efu a e gi wan tori. Of a e taki law. Dape yu o sabi taki suma of suma no waka dape. Suma waka dape of suma no waka dape. Yu o sabi. Efu na dati dape san a e taki. Omdat zij de, brada sisa, ala konfo toch abi den fasi fa den waka kon. Èn den maniri, a maniri san te den waka kon, yu man si a pisi tori dati. Èn daarom toch, brada sisa, leki fa mi taki, a den sani dati yu altijd leki libisma yu abi luku èn si, èn dan yu o si yusrefi taki yu o man meki a onderscheiding tussen konfo. Èn efu yu wan sma san yere Kromanti, Apuku tongo, Ingi tongo, Kantasi tongo, èn yu sabi taki na tru, dan te yu waka go na wan presi, dan yu yere sma e taki tongo, dan yu o sabi. Èn altijd winsi yu no sabi a tongo, arki, yu mus arki gewoon efu na wan taki a e taki dape. Of na gewoon bla, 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 law sani a e taki dape. Yu o sabi. Want mi o taigi wan sani, yu man sabi precies te konfo e taki law. Den no man, yu no, den, want yu sabi taki te yu e taki, yu e taki wan fasi, toch? Èn te yu e taki law, wan law sani, hey, law man, sa, sa, bla, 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 sa, na, bla, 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 dan yu luku konfo, toch? Efu a wan law e taki, o herhaal a sem sani, toch? En sem sani o herhaal, de sem woorden san o taki, o taki en twee keer, drie keer, vier keer. O taki en. Dan yu kan sabi direct dape, a tori dati, a tongo san yu taki dape, a wan law sani. A wan law sani. En a sani moi fu gewoon arki, winsi yu no e ferstan, ma gewoon arki fa a konfo e taki, te yu taki a lala tongo fu en. Te mi taki lala, a e taki a tongo fu en. Ma te yu si konfo e waka kon e meki komedi, dan yu o sabi tu. Na leki te wan beibi e taki toch, a beibi, a no wan beibi, wan pikin fu 1 yari of 2 yari pas den bigin don leri taki toch, dan yu yere soso nonsens a e taki nanga en mofo. Yu no man ferstan neks. Yu no man meki wan regel srefi. A so yu mus arki te konfo e taki, efu yu kan meki wan regel e vorm. Wan zin e vorm. Yu sabi toch, dan yu kan sabi taki, ei, disi a wan tongo san e taki wan. Yu e yere taki na wan tori e taki dape. Yu ferstan, brada sisa? A dati mi wani meki un go arki te son sma e taki, te den taki, den taki tongo. Èn te konfo e bari, te wi e si sma e bari, konfo e bari tapu libisma, dan yu kan si, arki nanga yu yesi, arki bun nanga yu yesi, dan yu meki a verschil tussen wan taki of wan law. Want yu abi tu toch, yu abi wan taki nanga konfo èn yu abi wan law taki. Yu abi konfo tongo, anga yu abi wan law konfo taki, tongo. Yu ferstan? Èn dati yu kan sabi. Leki fa mi taki, ini a Saba tongo, arki wan. Dan yu o sabi efu a wan tongo dape. Brada sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani, mi ben taki abra tide abra a Koloingi. A konfo san abi wan bun, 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 bun baka, krakti, makti, san sonten, sonten, efu yu a koloku, yu sa si en wan dei. Yu sa si en wan dei. Ma meestal fa te yu si yu go a presi, dan man e prei a konfo singi dati. Tumsi kande son leisi yu kan yere wan, kande son leisi a heri neti kande yu no yere no wan Koloingi. Yu no yere den man singi. No wan. Sanede, mi no sabi. Èn na Duma Kama tu. Zeer zelden yere. Ma den man e singi son konfo singi, dan den man e taki na Duma Kama singi. No, na pikinman singi den man e singi. Ma den man e taki na Duma Kama singi. No. Èn dati a wan mama problem. Mama problem. Na leki fa den man e taki den man e singi yaw, ma yu si a konfo e dansi opete. Yu si a bruya dape toch. Brada sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani, ik ben Gino Vient. Niemand anders dan obiaman Gino Vient. Kantasi obia, tide ben de sonde, tide na sonde, 22 oktober 2023. Mi o bari den sma dape tapu Facebook nanga YouTube wan bigi odi dape, fosi mi bari odi, odi mensen. Ja, mensen, laat maar direct gaan, direct gaan. Even, even, even. Ja, oké, goed, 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 goed. Oké, dan hebben we Orlando Steinbach ben verjaard tu verleden, mensen. Paar dagen geleden a ben verjaard, wan bigi, bigi yari a ben tapu tu, mensen. En dan hebben we Johnny, Johnny John, dape na Arnhem, odi, odi. John Held, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi, dape na Tata Kondre. Melan van der Veer, moeder, vader, dape na in Zwolle, odi, odi. En dan hebben we Elaine Snow, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi, dape na Sranakondre. Bremi van der Veer, dape na Groningen, odi, odi. Wendy Baldwin, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi, in Suriname. En Florentine Bernstein, odi, odi. En we hebben Daliana Sibilo, Sibilo, odi, odi. Henry Dunham, odi, odi, tangi. Robbie Morgenster, odi, odi. Bra, mi sa de switi. Efu yu arki begin fu a program, sa de falo switi, grantangi, grantangi fu a kalotu. En mi geniet, mi smoko, mi dringi, mi nyan. A ben leuk. Mela van der Veer, odi, odi, dankjewel. Hip hip hoera. Tangi, tangi. Ik heb genoten en bedankt ook voor de cadeautje. Miana, Nana, Ama, odi, odi. Marceline Leita, odi, odi. Dankjewel. Hortense Leiblang na Sranakondre. Odi, odi. Hortense Leiblang. Harold Baumgart weer, odi, odi. Dankjewel, dankjewel. Orlando Steinbach van harte gefeliciteerd, dankjewel. Miana, Nana, Ana, odi, odi. Ama, odi, odi. Miana, Nana, Ama, odi, odi, dape na Nederland kondre, dankjewel. Deliana Sibilio, dankjewel. Graag. Letitia Gorek, odi, odi, dank je, dank je. Mensen allemaal, dank, grantangi, lespeki nanga de felicitatie. Mundo, Mundo, dape na ini Rotterdam. En Willy, odi, odi, en de jongetje. Margot Jordan, odi, odi. Dankjewel. Sterre Noord, odi, odi, dankjewel. Melanie de Klein, odi, odi. Dankjewel. Jim Frekko, dankjewel. Melan van der Veer, dankjewel. Odi, odi, mundo dape. Joyce Telan, odi, odi. Ja, en als ik het goed heb, Excelita, odi, odi, Jonka Flat, odi, odi. Mini Lorraine, odi, Mini Lorraine, odi, odi. Marlin Afusensi, odi, odi. Kunutori, san na kunutori, wi no man ferstan a tori disi. Merlin Afusensi, Cecilia Bernard, odi, odi. Cleopatra Edam, odi, odi. En Jacinta Wolf, odi, odi. JB Star, odi, odi, brada. Yu seni wan boskopu gi mi, mi mus go leisi ete. Ik heb een paar dingen wat ik nog moet gaan herhalen en lezen. Sheila Klas, odi, odi. Het gaat heel goed, dankjewel. En Mela Barber, obi, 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 hip, hip, hoera. Tangi, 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 tangi. En Glide Rokette, odi, odi. Srana Uma, odi, odi, ik moet u bellen. Geef me nog een beetje tijd. Een dag of twee, dan bel ik u op. En dan hebben we Niax Jab, odi, odi. Shaf Sherry Hill, odi, odi. Knapen, knapje kantje, odi, odi, dape, mi no sabi pe yu de dape. Karen, odi, odi. Odi, odi, bigi brasa, Arda. Tangi, tangi. Ja man, ik heb een grote champagne. Pe a batra de mi na aba. A batra dati ben dringi wan, mi dringi wan bigi champagne, mensen, di dati a ben leuk. Mi smoko tu sigara. Ja man, het was leuk. Samantha Extel, odi, odi, of Etel, odi, odi. August Schrappers, odi, odi. Steven Nurk, odi, odi. Nancy Knappel, odi, odi. Ronald Banel, odi, odi. Grantangi Marlene Tokman, odi, odi. Reverino Gradison, odi, odi. Nancy Knappel weer, odi, odi. Henna Linger, odi, odi. Grani, grani, grani. Caroline Rutjan, odi, odi. Dankjewel, dape na Suriname en Kauna. Mevrouw Vera, odi, odi. Glenn, iedereen, odi, odi. En Sandy, odi, odi, met kinderen allemaal daar zo in Saanan kondre. Missy Diamante Anna, odi, odi. Eline Bernard. En dan hebben we Chubato 83, odi, odi. Eindhoven, in Eindhoven, moi tori. Musalim Rosabel, odi, odi. En Jaleel Mont, odi, odi. You know, lespeki nanga grani mi gi. Wantu aksi, sanede sama e kari a kantasi a koro Gado nanga a Luango Tata Bumba. No, mi no sabi san de, yu sabi na nen toch. Mi no sabi san den e kari en ala sortu nen. Er zijn vele namen fu ala sortu konfo, mi no sabi san den e kari a koro Gado. Mi no sabi. Moro furu a koro, hè. Na, mi no sabi. Mi no sabi. Mi no sabi. Titi taki a no sabi. Titi taki a no sabi. Sorry, mi no sabi. Titi taki a no sabi. A koro Gado, no, a no dati san mi ben prakseri, a taki no, a no dati. Yu sabi toch. Ma na a fasi, yu sabi leki fa mi taki toch, son leisi toch. Te konfo waka kon toch, dan konfo taki wan tongo toch. Kon taki a konfo taki a tongo fu en toch. Dan sonten den man e teki wan pisi fu a konfo toch. Dan den man e go meki wan singi. Ma tru, a heri sani, den man no sabi. En dati son leisi ede son man e, pardon mensen, di mi du dati. Sonten yu abi sma e teki wan pisi fu wan konfo taki, dan e go meki wan singi. Ma a no sabi san a taki e taki. Dan den go singi. Want mi o taigi wan sani dyaso san mi e du furu, hè, te mi e du luku of te mi e wroko tu, toch. Mi e singi. A no mi e singi. Mi e singi, ei. Te mi singi, toch. Ala sma o lon. Storm direct. Ma te den bigisma fu mi de na mi, dan mi kan taigi unu, mi e singi gevaarlijk. Na wan, ei, te den konfo e singi na ekte. Èn den singi lala, den no e singi Sranantongo. Yu sabi fa den e si den konfo singi, no. Den konfo, wi e singi wan tongo. Son leisi na Kromanti tongo, son leisi na Kantasi tongo, sonten kande na wan fodu tongo tu. Wi e si den singi. Yu ferstan? Ma na dati e psa, kande te wan konfo ben singi, dan den man teki a singi, dan den man teki den woorden, dan den man go singi. Èn drai den woorden, dan den man singi. A daarom, yu abi wan lo sani san wan lo sma, libisma, meki soso fu manipuleer tra libisma. Ma sorry brada, mi no sabi a pisi tori dati, yere, sorry. Delesite Spier, odi, odi. Delesite, kan je me een bericht sturen? Op WhatsApp of op MSN? Want ik moet je bellen, hè? Ma mi no man feni yu tapu mi sani. Mi e si wan heri tra soni, en ma stuur een bericht voor me. Gewoon een bericht, zeg, meneer VN, brada Gino. Un na brada toch. Brada Gino, mi ben seni a tekst gi yu. Dan mi sabi, dan ga ik je bellen. Ja? Yo, Jupiter, odi, odi. Anne Graaf Lako, odi, odi. Jermaine Remo, Prade dape na ini Domburg, nanga den tu boi fu en, nanga vrouwtje, odi, odi van hieruit. Jayana Sibilo weer, odi, odi. Sortu konfo e dansi nanga wan tiki èn den sama disi e luku ini na son. Na a pete. A pete imba. Ati. Yo, mi o taigi wan sani na a pete, hè? A tiki tori, mi no sabi pe den feni en, toch? Yu sabi, toch? Luku go na son, mi no sabi pe den feni en tu. Mi no sabi. Yu ferstan? Ma ten sama e meki sani. Want mi o taigi wan sani, toch? Den man e dansi opete 12 yuru. Baka 12 yuru, te a son, dan loktu den man e taki den man e dansi opete. Mi no sabi sanede den du dati. Ma opete e bari ini wan ten. Ini wan ten a opete e bari. Èn te a bari, a no e luku go tapu a loktu sei. Yu kon mi ya, mi o taigi wan sani, toch. Libisma e meki sani. E meki sama denki wan lo sani. E poti sani. Ma sonten, sonten un musu no sabi fa a o du, a tori fa a o du. Ma miti wan opete, te a waka kon. Yu ferstan? Dan yu o si srefi, o si fa a de. Yu ferstan? Want yu kan prei opete singi ini wan ten. Dan te a opete wan waka kon, e waka kon e bari. A no trobi fa a de a neti. A no trobi, e waka kon e bari. Yu ferstan? O no go suku a son. Bikasi mambo, wati wan sani dyaso, eh? Mi o taki wan sani dyaso, eh, si, si, si. Na ba. Mi o taki wan sani fu yu a poti kon panti. Hey, kon taki wan tori. Sama, wi o gi wan pikin sani ete. Un sabi opete e frei a neti? Un sabi dati, no? Un no sabi dati, no? Opete e frei a neti. Èn te a e frei, e bari a neti tu. Mi sabi, mi yere en, mi si en. Mi no si en, mi yere en. Mi si en. Mi no si en, mi yere en. E bari a neti. Te a e pasa e bari, te a e waka kon, e bari. Lala, lala, mi yere, someni leisi mi yere. A dido, dido, te den man e taki, te den man e du sani. A denki, en bai, un mu ati bun. Den man e prei, den man e prei, dan den man e dansi e luku go a so, ma ati a singi san den man e singi. Yaw. Yaw, den man e prei. Den man e prei, go luku wan show, wan video fu den sma disi, San altijd e posti sani, dan yu mus luku bun. Den sma di e dansi ini ala den show san de, na sem sma e dansi. Den sem fo of feifi sma e kon meki wan show. A wan show den meki. A wan show den meki. Yu ferstan? Èn dan yu mus arki a poku, a singi san den pokuman e plei. Arki en. Arki en. Na yaw. Yaw no e luku go a loktu go na son. Opete no e luku go a loktu go na son tu. Efu a luku a e breni, bika a son tranga so. Den mu e luku, yu ferstan, e sori taki a loktu sei mu e frei. A dati den taki yara. Te yu si den man e ponti den finga go, a no wan tiki en finga go a loktu. A e pete taki dape a loktu mu e frei, mi a loktu mu e tan. Dape mu e frei. Ma den man e hori a tiki, den man e dansi. San den man e du? E luku go na son. Un si wan fowru e frei go opo luku, e go a loktu go luku na wan son. Of a wan so straight a e frei. A no e go so, a no e luku go a loktu a e frei toch. Brada, san na un musu denki gewoon na san na betekenis te den man e sori go a loktu. Dati leki san mi taki, a man e sori a loktu mu e frei. Ma na wan tiki a man e frei. Yu si fa den kari en, na aka bigi aka, a man abi a wan tiki na en mofo e frei, a wan tiki na en mofo. Dati san na tiki. Wan sani san mi o taigi unu toch. Son konfo e waka wan pikin tiki. E waka wan pikin tiki. Ma san na tiki dati e waka? A no wan gewoon tiki san a e piki. A wan sreka, a tiki sreka na a fasi. Na wan wroko sani fu en. Na wan wroko sani. Èn a wroko sani a man no teki zomaar, meki papegaai nanga sani dati toch. Helemaal niet toch. A man no kon dansi nanga en meki papegaai. Ma den sma no sabi a betekenis fu son sani. Fu den product fu den konfo. Den sma disi mus kon denki pikinso nomo. Mi no taki den no e denki, ma den mus denki pikinso, dan den o sabi abra na Kromanti, na Opete Kromanti disi. Den o sabi. Want furu sani de fu a Opete Kromanti san den taki. Furu. Furu. Omdati sabi na kaba. Sabi na kaba. Èn konfo noiti o sori. A konfo kari o sori wan afu procent nomo. Wan afu finga nomo. Kande wan kwart finga nomo a gi. Pikinso fu en sabi. So a no gi noti. Yu ferstan? A wan san o gi taki, ei, fa yu kari mi kon. Te mi waka kon, so mi waka kon. Dati wan, te mi waka kon, mi srefi e du san mi du. Un sabi toch. Mi o gi wan ete wan pisi fu a Opete. Na Opete. A kan sidon fowru en futu, dan yu sweif gewoon na loktu. A asi. Te a sidon, te a de na en basi. Te a de tapu en basi. Dan yu frei, e sweif. Dan mi taki toch, furu sani den taki fu a Kromanti disi. Den wan san e kisi a Opete, un sabi. Un sabi. Daarom te a e frei tyari yu go na presi. Na makti dati. A no gewoon makti ya. Mi sabi san mi e taki dyaso, omdati mi miti furu, mi si furu fu a Opete. Mi miti furu, mi si furu fu a Opete. San mi meki anga mi ai lala lala. Furu. Èn san mi wani taigi unu, no meki spoti anga Opete yere. Yu e si san soms mi meki spoti anga Opete. No wan konfo no meki spotu. Den tyari makti, mensen, dati ben de a pisi, brada. San yu aksi mi, ya. JB Star, odi, odi, dankjewel. André Blanco, odi, odi. Moet er bij een kratafra ook iets onder de tafel worden gezet en waarom? Brada, san yu aksi mi dyaso toch. Luku no. Ala kratafra abi en fasi. Ala kratafra fa sma e meki den kratafra, ala libisma abi en eigi fasi, ala konfo san wani wan kratafra, a e du en na den fasi. Yu kan abi san yu wani abi ondro a tafra, na san a konfo o sori, na san a obia o taigi san yu mus du. Iniwan sma na diferenti. Mi no kan taigi, ai, na so, na so, na so. Dan mi o lei gi yu, bika efu yu kon, dan mi taigi taki yu mus abi wan krat, yu mus gi wan kratafra of yu mus gi wan to. Èn dan mi o taigi san konfo, yu konfo o sori mi, san mi taigi yu. Èn san mi konfo o taigi, san yu konfo o taigi mi san yu mus poti tapu a tafra. Èn san mi o taigi tu taki yu mus go aksi yusrefi tu san den konfo wani tapu a tafra tu. Fa den wani ala sani a dei dati. Mi no kan piki a piki san yu aksi mi, brada. Sorry. Roy, Roy Koning, odi, odi vanuit Aruba. God's gift, Michelle, odi, odi. Als je eet in een droom. Nou, als je eet in een droom. A kan taki furu sani, hè. Ala sortu fasi. Maar a heri dren, mi sabi a heri dren, a begin en a einde fu en. Yu kan seni en op gi mi. Want sonten, sonten, yu kan si yu e nyan, ma fa yu e nyan, suma de a lontu, dati mi mus sabi tu. Dati mi mus sabi tu. A den sani dati o poti mi tapu a pasi san a dren fu yu e beteken, ya? O bun. Stuur voor me in MSS of op WhatsApp, ya? Unison Wijnaldum, odi, odi. Albert Pinat, odi, odi, brada, mi bel yu tu, grantangi. God zegen, Michel, ik ruik vaak pompeia en sigaar. Nou, efu yu e smeri pompeia nanga sigaar, dan sonten, sonten mi smoko wan sigara. Sonten, sonten teki a pompeia poti na en anu. Ribi en baka en ede, e smeri en, hari en go so, e poti na yu skin. Dati yu e du. Poti a pompeia, smoki sigara. Ya? A bun. Is het Mireya, Mirena, wat is het? Mertine Popke, of Popke, odi, odi. Sorry voor dat. Dat mi no pronounce yu nen bun. Taki yu nen bun, sorry voor dat. Is Martine. Is Martine Popke of Popke. Frans Cairo, odi, odi. Albert Pinas weer belangrijk, wat betekent het als je lucifer bent gaan kopen in je droom? Lucifer, dat betekent yu o leti wan sani. Efu yu go bai swafu, toch? Dat betekent, toch, yu go bai swafu, dat betekent yu abi fu wan sani dungru èn yu wani si a krepen. Yu verstaan? A swafu no abi neks beteken. Na wan sani san de na dungru san mus kon na krin. San o kon na krin. Èn san yu srefi o meki kon na krin. Yu verstaan? Want a swafu, yu o leti a swafu dan. A no taki son leisi yu o leti wan sigaret of yu o leti wan stoof. Yu o leti wan swafu fu faya de dati yu kan si son leisi. Yu verstaan? Èn a boskopu fu yu dan, wan sani musu kon na krin, èn o kon na krin. Bikasi, ma mi o aksi tu, efu yu go bai a swafu, efu yu bai en, a kon ini yu anu. Ma dape yu e si taki wan sani de na dungru san mus kon na krin. Èn san o kon na krin, bikasi yu waka go bai en kba toch. Èn dati wani taki yusrefi o meki a kon na krin. Èn yu du ala muiti, ala fasi yu mus du, dati yu kon si san e kibri gi yu. Bika sonten, sonten wan sani e kibri gi yu. San mus kon na krin. A kan de ini wan sani, mi no sabi. Yu abi go luku ini yu oso. Dan yu mus luku even lontu yu oso. Dan yu mus luku ini yu tweede oso. Dati na pe yu e sribi. Anga suma yu e sribi, anga san de. A bun. Bro, mi bel yu, wi o taki abra tori disi. A wiki disi. Nancy Knoppel, odi odi. Elze van Dam Rijssen, odi odi. Revelino Grayson, odi odi. Ya, mi o bel yu, brada. Ulrich Lobi Lobles, odi odi. odi, odi. Marlin Dokman, odi, odi. Dank u, brada Gino, voor uw uitleg. Zeer tevreden, oso lobi. Grantangi. John Held, odi, odi. Efu wan konfo kon dan e lafu. Dan saka gwe. Dati pikinso de treiterig, yu kan si en tu toch. Maar a konfo dati e prei. Èn a konfo e prei, e lafu e kon e prei. Dati wani taki, dan a doro, sama no sabi suma waka kon. A di doro di den e kon e lafu. Omdat no wan sma no sabi suma dape. Ma te a kon dan sma taki, ei, mi sabi suma na yu. Dan yu o si wan tra sani. Ma te a e de si, dan un de man si suma na en. A du dati e kon, te a e kon e lafu. Dan e gwe. A lafu fu en, a no wan treiterig, a de treiterig, ma na wan falek lafu dape. Èn na wan belediging lafu dape tu. Yu ferstan? Want efu a kon yu no man, sma no man sabi suma na en, dati wani taki den sma san sidon na en fesi no sidon ini den bangi na fasi. No sidon ini den futu, afu den futu fu en lusu, den futu fu en de, a subigi gi den tumsi. Yu sabi san mi taki dape toch. A bun. Odi, odi. Akon Reinier Islam dape na ini Cuba. O, na Aruba tu, Aruba, Aruba, Aruba. Mi taki Cuba, Aruba. Odi, odi. Sandra Lape, odi, odi. Marlin Dogman, van harte dank, brada Gino, soso lobi, grantangi. Eline Bruinhart, alsnog gefeliciteerd, dankjewel. Tangi. Gio Toy, odi, odi. Derek Nepte, odi, odi. Brada, sisa, dit ben alleen. Nen tapu Facebook anga YouTube, kande moro den san mi no si. Èn pe mi telefon de. Èn mi bari wan alamala odi san mi no si tide. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Laat me even kijken als ik nog wat kan uitvinden. Daar zo. Efu den nen e lolo kon ete, mensen, dan mi kan leisi den nen, maar tot nu toe zie ik niks. Maar dan mi e bari fu dyaso wan bigi odi nanga ala lespeki fu na, lespeki fu ta. Tapu na sonde baka na disi mi e bari wan bigi odi, sorry mensen. Mi e bari wan bigi odi ini a nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Profeti fu Profeti. Ik was niemand anders dan Gino Viant, Obiaman Gino Viant. Kantasi Obia, en nen na Titi, en mopo fu Paraku, kon miti Kauna, dati na a obia ala den bakaman fu en. Sidon na Sranan kondre, te Afrika kondre. Yu ferstan, lespeki grani. Mi e gi grani gi unu, mi e gi den konfo fu grani, nanga ala lespeki, nanga sakafasi di den tyari kon, kon arki a program A Konfo na wi sani. Èn mi e gi den grani te na nana, te na tata, te na den wan san go a sabana fu mama sei, mi e gi den grani nanga lespeki nanga sakafasi. Èn mi e bari unu fu dya uit wan bigi odi tapu a sonde baka na disi. Ik heb Gio Toy dape, Derek dape, Marlene Dogman dape. Odi, odi mensen. Èn mi e bari wan bigi odi tapu zondag 22 oktober 2023, mensen. Dit was het programma A Konfo na wi sani met Gino Viant. Brada, sisa, en met jullie allemaal. Un abi wan bun neti, wan bun bakana, wan bun mamanten pe un de tapu a grontapu disi, mensen. Bedankt en dank u allemaal voor de felicitatie wat jullie voor mij hebben gestuurd. En al de cadeautjes wat ik heb ontvangen. En dank u allemaal tapu a dei disi, mensen. Odi, odi.